Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ner yɛn ɛ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ, cäŋ kä 5, kä pay 5, ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kiɛ lɛr dee kɔn liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn wä ji̱n der subscribe, kä dee notification bell dee jɛ tuany, kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupi kä ji̱, ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy lɛr kɛn mɛ, banɛ kɛ la̱t. Nɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ci ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn, ci kɛn rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi bök kɛn dhɔr Nuääri. Ŋäc kɔnɛ, pan kä jɛ canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kool Fangak cikɛ bök thi̱n. Thiaŋ kɛ wär ca lat ɣöö ci kɛn New Fangak, ci kɛn bök thiaŋ, cikɛ ben kɛ helicopter mi tekɛ dhukni kiɛ tekɛ mec di̱t ti te rɛy rɛy nhial ɛmɔ. Wa kɛn ci kɛn naath ci kɛn kɛ bök, kɛ bök ni mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bök kɛn kɛ wär thiaŋ kɛ wär där kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Bök kɛn kɛ ɣöö bikɛ Nuääri, bi kɛn kɛ näk kɛ pek mi di̱i̱t. Ala target diɛn ɣöö bi kɛn counties ni tin kɔn ya lar ni ɣöö kɛ hostile counties, ɛnɔ bi kɛn kɛ go̱r ni ɣöö bi kɛn naath näk thi̱n. Kä guäth kɔn bök kɛn kɛ guäth in kɔn tin dee Nuäär tëkdiɛn dee kɛn kulɛ jek thi̱n ce̱tkɛ duel wal ŋäc kɔn ɛn ɣöö duel wal ɛ cäŋ ci ɣöö ca ran muc kɛ buɔ̱t. Cäŋ ram mi te ni jɛn kɛ malaria, mi tekɛ bak guic, mi tekɛ juey dɔ̱diɛn ni tekɛ jɛ mɔ. Derɛ duel wal, dee puɔ̱ny dee jakä jakä gua̱a̱, dee jɛ moc kɛ wal derɛ lo̱c cäŋ. Jɛn gua̱a̱r la kɛn ɛ wi̱i̱ a target kɛn i̱ ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Mi ruac kɔn kɛ thuɔ̱k ala ja̱a̱ŋ, kɛ jɛn ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Diɛw jɛn ɣöö ti diaal bikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k. Ci kɔn bi lɛ ŋot ɛn ɣöö kɛ kɔn nɛy ti lar ɣöö dee tekɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi nhɔk ɛn ɣöö bɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ diɛw jɛ bɛ wä ja̱a̱ni la larkä. Kɛ ɣöö täämɛ näk kɛ näk kɛn kɔn ɛ näk mi bec bec, ɛ näk mi di̱i̱t. Jɔw ëë ca lat kɛ nɛy ti cɔal kɛ Africa Union, AU. Okay, mi ci kɛn a lat ci cuɔ̱ŋ, lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. Nɛy tin kɔn tin bök kɛ na Kool Fangak kɛ ba kɛ investigate. Ciɛ kui̱c kɛ nɛy tin kɔn tin na̱k kɛ Nuääri. Ɛn ɛ kumɛ mi ci ruac inɔ, kɛ Africa Union ɛ kumɛ mat min gui̱ri kɛ Africa. Ɛn ɛ kumɛ mi ci ruac inɔnɔ. Cɛ thuɔ̱k. Kä ɣöö cɛ thuɔ̱k cɛ ja̱ li̱th lɛt. So, ŋäc kɛn ɛn ɣöö ram mi näk na ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ kuäär Uganda ni Yoweri Museveni. So kɛn ɛ kɔn ɛ nak kɛn Nuääri. Dee kɛn wi̱i̱ a lar jɛn ɣöö i̱ ba investigation i̱ ba jɛ lɛl. Ku ɛ nyɔk ci kɛn lar ɛn ɣöö South Sudan authorities bi kɛn investigate mɛn ci rɔɔdɛ la̱t. Authority duŋ South Sudan kɛn nɛy ti kiɛn tekɛ buɔ̱mä. Mi ci nɛy ti kɔn kul tekɛ buɔ̱m kun Nuäär kukɛ lɛ näk ɔnɛ. Ɛnɔ. Nɛy ti wa bukni guäth kɔn tin te Nuäär thil rɛy duel wal, especially duel wal. Ɛn tem right now, the next target kä kɛ ɣöö bikɛ na buk rɛy duel luaak Kuɔth. So bi Nuäär bi rɔ̱diɛn yi̱k tiɛɛl la thuɔ̱k rɛy duel luaak Kuɔth kɛ ŋäc kɛn nɔ nɛy ti ŋuan kɛn pal kɛ Sunday kɛnɛ Saturday. So dee na rɔ̱diɛn gaŋ. Ko jɛn target yɛn. Mi ci kɔn kuluk nɔ kɔn Nuäär banɛ rɔ̱dan gaŋ kɛ ko̱r, ɛŋu mi banɛ lɛl. Man dee gua̱n ɔ ci kɔn guäth kɔn, ci kɔn rɔ̱dan diaal dol gua̱th kɛl mi ca jɛn kɛ ba kɔn näk yɔ. So nɛ mɛ cɛ bɛc ɛmɛth kɛ ba Nuäär ba wee target, let's say, bikɛ kɛ wɛr ɛn tämɛ kä New Fangak. Ce̱tkɛ mëë cikɛ ben kɛ run waŋ bakä kä Old Fangak. So jɛn lat dan kɛn a lät. They come kɛ tam dan ŋi̱c kɛn ɛn ɣöö ci na tɔ̱ɔ̱c kiɛ ci na biɛt. Alo tekɛ kɛ agent within us nɛy ti la nɛy kɛn. And this agent that living among us kɔn i̱ kɔn la Nuäärɛ. Mi kɛn kɔn kɔn liny rɛydan kɛn i̱ kɔn in tin kua rɛy nhial ila direct 'cause these helicopters, they direct them. Okay. Via phone call. La yot kɛn, they call their agent to direct them where they can shelter. So jɛ näk dan näk kɛn kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuäärɛ. Canɛ min guic bɛ thin ɛn ɛmɛ. So bɛ jɛ lɔŋ. Kɔn kɛ kɔn target kɔn Nuäärɛ diaal, so kui̱c ɛmɔ dee kɔn dan lɛr lɛr kɛ duɔp dee naw nhiam kɛ jɛ. Tɛ focus dan tëë kɛ da̱a̱k kɛ kɔn. Yes, ca kɔn luäŋ kɛ dɛɛk ni cɛ thuɔ̱k. Kɛ ca kɔn lɛl tëë kɛ county ni jiɛk kɛ county ni gɔw, so ca kɔn luäŋ kɛ dɛɛk ni. Mɛn ci duɔth a tämɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ya kulɛ level ɣöö kɛ kɔn nɛy ti jiäk. Kiɛ ɛn ram ɛmɔ cäŋ ci tekɛ county ɛ jiäk ɛmɔ kiɛ county ɛ gɔaa ɛmɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n Nuäär nɛy ti nak kɛ kɛ Nuäärɛ. Ma ci kɔn bi cieŋ la slave. So lia̱a̱ mɛ a tekɛ gua̱a̱th. Ko a la mat kä kɔn mɛ banɛ gua̱n tɛ̈rɛ mɛ ja̱a̱ŋ a tini banɛ kɛ loc kɛ jɛ. So lar mɛ lar yɛ mɛ lɛr mɛ ɛ mëë ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kɛ ni kɛ dan ci kɛn nɛk na mëë ci kɛ Nuɛri ci kɛn kɛ la ca la do̱ ci kɛn na nɛk thia̱a̱ŋ, but ŋot ɛ thil report mi ci ni ben kɛ kɛn ci kɛ bo̱k riey nhial mi cɛ bo̱k ca kɛn yɛn a moc kɛ buɔt. So kä bo̱k kɛn kɛ wɛr bä kɛ wɛr dɛr. Ɛn gua ɛn banɛ mi dɔ̱diɛn banɛ lɛ nyɔk kɛ jɛ kɛ gɔr gua̱th ɛn bi bia tekɛ mal. Bye bye.